Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sopat manaya manga bangsa mi. Di tano kapamatiya ko manga tawar, manga gulong, manga putar. Katanggi ko na igira na pesakit reka, na mapapanan reka, na problema. Giya request o sabaad a di niyan kabatiya. Giyoto i sabap a patanod tano magosay. Ikalima na giyangkoto a la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Giyanan i pembetowan iran sa miftahul jannah. Miftahu kunuzil jannah. Miftahu kulli shay. Maana niyan na gonsian. Langon a gogonsian reka o Allah, kepakay a lakaan ka, opinan ka. Kepakay a gogonsian reka so di ka pembawata na opinin ka. So la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Na inga on pagosar na gonsi ka. Kepakay a kakandadoan reka so kabray, na gonsiin ka on so la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kepakay a kakandadoan reka so bolong, na lakain ka. Ipeleka ka on na pakadakelan ka so la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Giyangkoto a la hawla wala quwwata illa billah. Na ped a osayan iran on na da a pekagaga malin ko pagalinan. Tahwil. Inonta bo na so Allah. Na da a bager, inonta bo na bager o Allah. Sii ka pengni ko Allah sa bager, na roo nga on pengni sa alin niyan so betad ka. Opama ko di ka makadadaya na pakadayaan ka o Allah. O kesakit ka na madaw sa sakit ka. O di ka pembawata, rizkian ka sa wata. O da a tamok ka, began ka sa tamok. La hawla wala quwwata illa billah. Igira on a giyangkoto a manga wata ka, manga bangsa mi, manga oripen o Allah, na pegilain ka siran, mapipiya a ginawa ngka. Na o na teron ka na, Allahumma lakal hamdu fi awladi. Wahabtahum li min ghairi hawlin minni wala quwwah. Ya Allah, na penalamatan ko seka, bantogen aken seka, podiin aken seka. Ka ana inibegay nga raken a manga moriyataw. So kiyapakaoma iran raken, kinimbabawataan kiran na kena ba aken bager, kena ba aken pasang. Aya mataan na pamegayan ka. Pamegayan ka. Na da a pakasiyap kiran, na da a pakatoro kiran, na da a makapengendo kiran, na da a pakatamok kiran, inonta bo sii reka. Na toroan ka siran, pangendaon ka kiran so mapiya, gonanaon ka siran ko lalan a ontol, mabaloy siran a manga ulama, manga salihin, manga makalalangan sa Qur'an. Na piya giyangkoto bo katatagoan ko poso ka, na aya pen a matero o dila ka. Na kiyasanaan oto a kepakay a mabaloy a sabap a toroon palaya o Allah o manga wata. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Na ikanem, manga bangsa mi, na giyangkoto a al-istighfar. Aya maana istighfar na kapangni sa rila ko Allah. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Pengni ako sa rila ko Allah a mala so Allah. Wa atubu ilaih, na tobat ako. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiyawag iyan so manga umat iyan, "Ayyuhan nas, tubu ilallah, wastaghfiruhu." Hay manga taw, na tobat kano ko Allah. Pangni kano ron sa rila. "Fa inni atubu ilaihi wa astaghfiruhu fil yaumi akthara min 70 marrah." Apiya so Rasul sallallahu alaihi wasallam, inirila on so dosa niyan. Miyaona miyaori na oman gawii na kesobra so 70 makapagistighfar. Na pitero o Aisha, tig iyan a, minirila reka man so dosa nga miyaona miyaori na di ngka kinanglan o ba pagistighfar. Pitero o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Afala akunu abdan shakura?" Opama tig iyan na di ako kebaloy a kagiya kiyarilaan ako o Allah na di ako penalamat. Penalamatan aken sa golalan sa istighfar. Lagid angkoto a kiyateroa niyan sa akthar min 70 marrah. Isa a riwayat na akthar min 100 marrah. Na giyoto i inistimbat o sabagi ko manga ulama a kapakay a sobraan ka paka-1000 ka, paka-700 ka. Ka so Ahmad bin Hanbal, a tig iyan a igira na di a gilangat na pag-istighfar ako sa 1000. Igira na pekeregenan ako ron na pag-istighfar ako sa 1000. Igira na kiyalipatan aken na pag-istighfar ako sa 1000. Igira na ipekelek aken na pag-istighfar ako sa 1000. O di na pekesobra sa 1000. Pag-istighfar ka, pag-istighfar ka. Opama ko na kiyalipatan ka, kapakay a katadman ka, ana kaalangan a di reka pekaoma na pekaoma reka. Giyanan i sikreto niyan, manga bangsa ami, manga oripen o Allah. Ino oto kinanglan. So Hasan al-Basri na miyakaoma on a aya problema niyan na di pemawata. Tig iyan a alaika bil istighfar. Miyakaoma oman a aya problema niyan na kurang sa kauyagan. Tig iyan a alaika bil istighfar. Oman i makaoma on na complain iyan, na aya pendoon iyan on a solusyon na pag-istighfar ka, pakadakel a so istighfar ka. Takino ba bes ka aya masosowayan na igira na dosa ka. Na giyamanto a dosa nga na kaalangan iyan so limo a pekaoma reka. Limo a wata, limo a rizki, limo a kalilintad. Anda ba ini na pimbarang a limo. Na oman i pekaoma reka na alangan o dosa. Na igira a lalayon a pag-istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Na keda on so mialang, na pendirik reka so limo o Allah. Allahu Akbar. Pendirik reka so kabaya ka a makaoma reka. Kapakay pen a aya pag-istighfar ka na pakatasen ka. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kapakay pen a isumat ka on so adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Si Sheikh Maghamisi na, a tig iyan oman a gawii na makapag-istighfar ka sa astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sa kiyasokodan sa 100 oman sa alongan. Na maoma ngka den a tig iyan, magedam ka den a miyaalin so betad ka. A mipoon ko di mapiya, na pembaloy a mapiya. Opama ko ana magegedam ka, na kaokitan ka, problema na keda. Palaya keda. Na giyangkoto a kapegintaw nga na mapipiyapiya ginawa. Ikapito, manga bangsa mi, na giya so bolong sa awid a akal. Piyanto na awid a akal. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim. Bolong anan sa awid a akal, igira kapapanapanda, kaproproblema nga na tasbih, tasbih ka. Kapakay na lima nga aya. Giya lima nga aya na inga saksi. Kapakay pan a mosar ka saya. Na ba marata o kaosar ka. Bata bila ba opama ko aya reka pekasogo. Aya reka pekasogo sa kaosar ka on na pekadakel a istighfar ka, pekadakel a tasbih ka. Kapakay a mosar ka on, ogaid na di nga pipikira o ba aya mapiya. Aya mapiya na giya. Aya mapiya na giyanan a istighfar. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim. Igira lalayon ka na pembatiyaan, pembatiyaan a giyangkoto a ipekelek ka na kapakay aya kabinasaan. Giyangkoto a da ba ini na romeridor ka na kapakay aya kabinasaan. Lagid inipasad anan o Allah sa hadith qudsi. "Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Cacaridoon iyan so tabang aken a tig o Allah, pegogot ko agama aken. Saden sa ridoon iyan so kabayaan aken, so manga ulama. Ka opama ko kena ba so ulama i manga awliya o Allah na antaa, antaa siran. "Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Aya kitokawan on o Allah, nggarobaten o Allah. Nggarobaten o Allah. So Imam Ahmad ibn Hanbal, Giyangkoto a kipesiyoan iyan. Miyapanotol a giyangkoto a kabaya angkoto a isa ko manga dato, manga Mu'tazilah. Pagilay niyan so Ahmad bin Hanbal. Na mindoa so Ahmad. Na pedsadoan iyan a la ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arsyil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wal ardi rabbul arsyil karim. Inindoa niyan oto. A piyangni niyan ko Allah, ya Allah, na pangnin ko reka di kami makapagadapa. Ka kepakay pitnaan ako niyan, na itegel iyan rakn so ribat. Na kagiya pegapesongon so Ahmad, aya ketan iran, pegesen iran, tategelen iran, kagiya siran i tampar sa pawir. So kapekaoma o Ahmad ko torogan o dato na miyatay angkoto a dato. Maana niyan manga bangsa mi a manga oripen o Allah, na asar a penarig ka ko Allah. So masarig ka ko Allah, sasalimbutaw ngka ko Allah, na pekaoma reka angkoto a tabang o Allah. Ikawalo na giyangkoto a, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal bukhli wal jubn, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Iya nan i pelindungan. Miyapanotol a kena ba ped mabager a riwayat a so Abu Umamah Al-Bahili a miyaoma o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa masjid. Malibot. Na tig iyan a Abu Umamah, antonaa i kakadnan ka sii sa masjid? Na tig iyan a otang a mipepened raken. Na da ako song ko manga ala i tamok, da ako song ko manga lolot, da ako song sii ko manga ginawai ka sii ako miyadap ko Allah. Aya pipenonan aken o ida kala aken na so Allah Rabbul Alamin. O kala a otang aken a mbayadan aken. So kon so Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Afala u'allimuka bi kalimatin." Ba ko reka ipendo so manga doa a asar a ipangni ngka, mangni ka sii ko Allah. A osar ngka angkaya doa, na kebayadan so otang. Allahu Akbar. Miyabayabaya so Abu Umamah. Na aya tig iyan a pangni ngka i doa ngka na, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Siya kapematiya iran on na wal huzn. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal bukhli wal jubn. Siya kapematiya iran on na jabn. Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Na go niyan on pakarip siya kapematiya niyan. Da makapira ko ina miyakaoma ko Rasul. Na makasisinga. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, miyada so problema, kiyabayadan so otang." Allahu Akbar. Pelindong ako reka ya Allah, ko ida akal. Al-ham. Angkoto a problema o ida akal, sabap sa otang, sabap sa sakit, sabap sa kalek. Barang-barang a ham. Al-humum. Ikadowa na al-huzn. Giyangkoto a, aya mbidaan o huzn ago so hazan. O kiyaosay o Ibn Uthaymin rahimahullah. Na so hazan, na so mipemboko ka a da pen makatalingoma. Na linindongan ka ko Allah, o ba aden a makaoma a mipemboko. Na aya maana huzn, na so minimboko ka a mipos. Na giyoto i sabap a aya asahhu qira'atain na al-hazan. Ogaid na kapakay a batian ka sa al-huzn. Melindong ka sii ko Allah, ba aden a mimboko ka. Oto na madakel ka man di mimboko. Na giyanan a kamboko, manga bangsa mi a manga oripen o Allah, na isa a problema on, na igira lalayon a di makamboko, na pembagak sa sakit. Na ipembagak iyan a sakit na nerbyos, sawan. Na di mapipiya ginawa. Ino so agama tano na inipangndao niyan na pelindongan ko Allah o ba aden a somagad reka a mipemboko ka, ba kapatay a wata, ba kakailang sa tamok, ba kakatago sa rido, ba kamabalo, barang-barang. Kagiya igira a miyakamboko ka a misobra, na pembagak ka niyan sa sakit. Pelindongan anan. Ikadowa na giyangkoto a al-ajz. Malubay. A di nga maptero so kabenar ka, di nga mapenggalebek so kailangan a manggalebek ka, malubay ka. Go giyangkoto a kala i bukel. Mala ka i bukel ko sambayang, mala ka i bukel sii ko simba, mala ka i bukel sii ko kapagintaw sii ko doniya, na maori ka. Maori ka ko simba, na maori ka sii ko kakauyagan. Mala ka i bukel. Na linindongan anan. Lindongan sii ko Allah. Ba ka mabaloy a bukel. Apiya so manga ngongoda na basta man giran so bago a taw a mala i bukel, na ba iran pangaroma. So mamusuan a raga niyan na basta man giran so mangoda a mala i bukel, na di iran pakai. Kagiya mala i bukel. Wa a'udhu bika minal bukhl. Na oto a kariit. Sipat anan a manga bangsa a miyapakawin. Maana na mariit. Apiya ginawa niyan na priitan iyan. Apiya igira na psakit on na pira kiyan di pemasa sa bolong, kagiya mariit. Apiya igira pkaor na di ken sa di pemasa na pira kiyan iya kalebatan o pira kiyan. Aya pen o ba on makaoma so loks iyan, so panogangan iyan, so lolot iyan, so tenged iyan, apiya aden. Mati iyan anda. Na isa anan a paawing manga bangsa mi, kararangitan o agama tano. Giyangkoto a katatala. Lay up. Di niyan kakowa so kabenar iyan a matatamam kelek. Lindongan anan. Na go giyangkoto a kala i otang. Lindongi ngka ko Allah o ba ka mil penabayadan. Na aya mala, na ba ka mabaloy a makatatagela sii ko mama. Giyanan manga bangsa mi, lalayon tano den anan, o ba nga nan pelpasi, kagabi batiya ngka. Mapita batiya ngka. Matiya ngka lalayon. Ka tarimaan o Allah. Giyangkoto a, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Wa a'udhu bika minal bukhli wal jubn. Wa a'udhu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Na ikasiyaw manga bangsa mi, maito bo iyan a ino katimbelan tano den, na giyangkoto a ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghith. Birahmatika astaghith. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghith. Na petasbihan ka pen anan. Na aya maana niyan na da den a pangni ngka. Asar a kitasbih ka anan, ya Hayyu ya Qayyum, a miyatimo on so dowa a ngaran o Allah, Hayyu wa Qayyum. Na mangni ka ko Allah, na tarimaan o Allah. Sa pangnin ka ko Allah, na tarimaan o Allah. Kagiya ngaino, na miyokit ka ko dowa a ngaran iyan a manga ala a ngaran. Kagiya nan so Hayyun Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghith. Aya last, manga bangsa mi, na giyangkoto, Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ain. Wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ain. Wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Ya Allah, na di ako nga sarigan sa ginawa ko sa apiya saperek mata bo. Ka opama isarig ka o Allah sa ginawa ka mada so siyapiyan reka sa saperek mata bo na kiyabinasa. Ka seka na da a bager ka. Di nga kasiyap a ginawa nga na aya pakasiyap reka na so Allah. Na opama nga sanaan o Allah sa ginawa nga na apiya saperek mata bo na kiyabinasa. Giyanan manga bangsa mi, ya manga oripen o Allah, pamangni tano sii ko Allah Rabbul Alamin, siyapen tano o Allah, bolongan iyan so manga sakit tano, ba tano den matimo ko sorga, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.